Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yine slime yapacağız. Simli bir slime olacak arkadaşlar bu. Malzemelerimiz yine aynı. Ama ben arkadaşlar borakslı suyu unuttum. O yüzden hemen geliyorum borakslı suyu getirip. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle devam edelim. Burada normal suyum ve ılık suyum, içinde boraks var. Önce su kalınlığından çok az ekliyorum. Yeter. Arkadaşlar içi pek görünmüyor ama bir saniye göstereyim şöyle. İçinin pek temiz olmadığını biliyorum. Eskiden yaptığım bir slime'dan kalma şeyler. Şimdi üstüne çok az normal su. Ve bunu da karıştırıyorum. Üstüne arkadaşlar ben bayağı bir sim eklemeyi düşünüyorum. Evet, bu yeterli olacaktır. Şöyle simimizi de kapatalım ve karıştırıyoruz arkadaşlar. Simli ve tatlış bir slime olacak bu. Şöyle az daha normal su, evet. Biraz daha vuruyorum ben. Çok oldu. Neyse. Şimdi üstüne borakslı suyumuzdan, ılık bir su bu. Siz normal soğuk suda da yapabilirsiniz. Bunu karıştırıyorum. Arkadaşlar içinde pek bir olmadı. Demek ki ben bunun boraksını az koymuşum. Ben hemen geliyorum arkadaşlar. Biraz daha boraks ekleyip. Evet arkadaşlar, ben içine biraz daha boraks ekledim. Şimdi biraz daha borakslı su ekleyip karıştırıyorum. Bakın çok da güzel bir slime oluyor. İyice karıştıralım. Arkadaşlar ben bazı sebeplerden dolayı yüzümü göstermiyorum videolarımda. Şöyle arkadaşlar beceriksiz, ben yine etrafa döktüm. Şöyle iyice karıştırıyorum. Toplanıyor, görüyorsunuz. Gayet güzel. Şu an ele yapışıyordur. Ben içine borakslı su ekleyerek bunu kıvamına getiriyorum arkadaşlar. Hemen sizlere göstereceğim. Arkadaşlar, slime'ımız hazır. Çok güzel akıyor. İçinden kalanları alalım. Çok güzel ve tatlı bir slime. Sizin kameraya baktım ama orada çok daha az simli gibi görünüyor. Burada çok daha fazla sim var. Elimde çok tatlı parlıyor. Düştü. Elime yapışmıyor diyebilirim. Ama bir saniye arkadaşlar. Sim şey oldu. Şurada kutunun içinden kalanları da alalım. Hatta karıştırmak için kullandığımız şeydekileri de. Vay arkadaşlar, o kadar yumuşak ki açılmıyor bile. Hemencik kopuyor. Bakın arkadaşlar, kamerayı kapladım. Ellerime biraz yapışıyor ama yani o kadar da. Çok tatlı oldu. Böyle güzel ve şirin bir slime elimizde oynayabiliriz. Arkadaşlar şimdi ben bir malzeme getireceğim ve bu slime'la bir şey yapacağız. Size göstereceğim. Şimdi ben bir malzeme getiriyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben size şöyle kuşlarımızı göstereyim. Bu cuma mavili ve bu cumacığım. Bu konuşuyor arkadaşlar. Cuma pişt, benim bir kuş olmuştu.
Nasıl gelmeye çalışıyor. Nereye gidiyorsun? Merhaba demeyecek misin? Kubani, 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 kubani. Yoo. O bizi çok sever. İlk aldığımızda çok yavruydu. Bu da yeni aldık eşi. Hatta şöyle bir açıdan bakabiliriz. Bu da fıstık. Bu da eşi. Cuma erkek oluyor. Bu fıstık kız. Şöyle göstereyim. Bu da kafesiri. Uzaktan. Ayrıca arkadaşlar şöyle size şurayı da göstereyim. Burası nasıl desem işte ondan. Oraya yumurta koymak için hani yumurta yaptıkları zaman. Sonra ben size yaptığım şeyi göstereceğim. Biraz daha bekleyin lütfen. Arkadaşlar şimdi ben açacağım. Annem de içine dolduracak. Ben parçacıklarını. Annem. Ben içini açıyorum şimdi. Annem dolduracak. At içine. Sonra o parçayı bakalım bir. Hadi biraz daha. Şimdi orasını bastırabilir misin? Tamamdır. Ay çok tatlı. Arkadaşlar şöyle içinden parçayı. Neyse. İçine. Ay çok tatlı. Arkadaşlar balon Pepe'li ama o da yani evde bulduğum ilk balonu aldım. Şimdi ne yapacağım? Şimdi şurasını bir bağlayalım. Çok tatlı. Şimdi burayı nasıl bağlayacağım? Annem bağlasın. Anneciğim sıkı bağla biraz hani kenardan bağla da daha güzel sıkıştırılabilsin. Annemin ellerini görüyorsunuz. Biraz ben hadi. Oldu mu anneciğim? Ay çok tatlı. Çok tatlı oldu. Şurasını kesebilirsiniz. Şimdilik kalsın. Çok tatlı oldu arkadaşlar. Aslında eğer hani alabilirsin bilmiyorum. Eğer file varsa bunu böyle etrafına kaplayabilirsiniz. Sıkıştırdığınız zaman çok tatlı baloncuk baloncuk oluyor. Bunlar satılıyor ne bileyim büyük oyuncakçılarda. Çok tatlı güzel. Sıkıştırması çok eğlenceli. Tam stres topu oldu. Böyle slime'larınızı veya ben bunu kuruyan slime'larla da yaptım. Kuruyan slime'larınızı da böyle yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer istek videonuz olursa aşağıya yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.